Ḥaca win iɛerḍen tamemt i yessnen acḥal ẓidit. Yiwen ṣṣbeḥ ibkan lɣaba, ufan tizizwa mkul lǧiha. Ttnzunun deg lehwa amzun d rrɛud iḥessifen uqbel ad tili lehwa iqwan. Tizizwa ttrusun ɣef wanzaren ibkan. Keččmen deg wallen-nsen, skikden imeẓẓuɣen-nsen, qqsen-ten deg wudmawen-nsen armi qrib i sen-iffeɣ leɛqel i yibkan merra. Ibkan imeqqranen nnumen-t. Acḥal ayagi ẓran tizizwa. Ssnen ila lxuf i win i ten-issedɛen. Axir ad ten-ǧǧen ad kemmlen anejmaɛ-nsen dɣa ad thennin. Ibkan imeqqranen diɣen ssnen tamemt telha, diɣen d taẓidant. Lameɛna win yebɣan ad iɛreḍ, ad tt-iɛreḍ, yessefk ad ixelleṣ ssuma tameqqrant. Tisiqet n tizizwa tewɛer. Ḥesben ibkan, axir ad teqqim tamemt-nni deg tiɣurasin. Nnan-asen i yimecṭuḥen, ṭṭixret-asen i tizizwa, ur ten-tsedɛemt ara, ma ulac ad tendemem. Ma d ibkan imecṭuḥen ur uminen ara. Nutni deg leɛmer i ɛerḍen tamemt, slan acḥal i telha. Bɣan ad tt-ɛerḍen, ɣas ma yella yessefk-asen ad ɛetben cwiya. Imɣaren ceɣlen d lehdur, ur d-rrin ara s lexbar belli imecṭuḥen-nsen qerben ɣer tiɣurasin tizizwa ad qelben tamemt. Yiwen umecṭuḥ yenna-d, ma nettwaqqes, ḥedd ur yessin. Ḥedd ur yessin, nečča lḥeqq-nneɣ. Aql-aɣ nerwa ad nedder deg yimɣaren. Yessefk-aɣ baqi baqi ad neɛreḍ tamemt-nni. Iyyaw ad neqreb ɣur-s ad tt-nečč. D amecṭuḥ deg-sen i iruḥen d amezwaru. Netta ur yesɛi ara lxuf, imi ur iǧerreb ara ddunit, daymi ur yettagad ara. Iruḥ duga duga ɣer taɣurast, isekcem afus-is, ikkes taḥbult n tamemt, ibda ad tt-yečč. Dɣa zeɛfent tizizwa, rsent akk fell-as, qqsent armi yeɣli ɣer lqaɛa, yenzef, yuɣal amzun yemmut. Ibkan nniḍen wwin-t s axxam, iqqim 3 yyam ur iḥerrek. Udem-is ibzeg, yuɣal d azegzaw, ula d taɣuct-is tebzeg armi ur izmir ara ad issebleɛ. Ass wis 7 yyam ibda ad iḥlu. Gma-s yusa-d ɣur-s, yenna-yas: "Ay gma, mɛac ara tuɣaleḍ ɣer taɣurast-nni? Acu i trebḥeḍ? Teččiḍ tamemt, lameɛna tɛetbeḍ bezzaf. Tewwḍeḍ ɣer lmut, eǧǧ tamemt-nni i tizizwa nniḍen." Ma d amecṭuḥ-nni ur iqebbel ara awal n gma-s. "Acu tessneḍ keččini, ur tɛerḍeḍ ara. Ur tessineḍ ara acḥal i d lɛali tamemt. Ma d nekk, mi ḥliɣ ad uɣaleɣ ad rnuɣ, ibɣa-t wul-iw." Asmi yeḥla swaswa, ibki amecṭuḥ yuɣal ɣer taɣurast. Itbeɛ-it gma-s ad t-iḥebbes, baba-s iwet-it, iḥerm-it ad yuɣal ɣer dinna. Lameɛna ibki-nni iruḥ s tuffra, alaxaṭer ul-is ibɣa tamemt-nni. Imi tt-iɛreḍ, ur izmir ara ad tt-ittu. Mi tt-ičča, yufa deg-s ayen i t-isseǧhden, ayen i t-isserwun. S tuffra i iruḥ kul ass ad ičč lḥeqq-is n tamemt-nni, ulama yettweqqes. S leɛqel yuɣal iǧhed, iṣeḥḥa akter n watmaten-is merra. Imi yufa tamemt-nni telha, ičča deg-s kul ass, ulama yeɛteb cwiya s tisiqest n tizizwa. Tamemt tuɣal-as d lbaraka. Iṣeḥḥa, yesɛa tazmert nnig tazmert n watmaten-is merra. Sidna Dawed deg Zabur yenna-d: "Awal-ik a Ṛebbi am tamemt deg uqemmuc-iw." Ḥaca d win i yeččan tamemt i yessnen acḥal ẓidit. Ḥaca d win i itetten deg-s kul ass i yettafen tazmert d lḥalu. Llan wid yufan deg Inǧil n Sidna Ɛisa imeslayen am tamemt. Akken qqaren deg-s, ttafen tidet d lbaraka, tazmert d leslak. Deg ddunit-agi, llan wid i t-ittaǧǧan, yeɛni ugin ad ɣren Inǧil, alaxaṭer ttagaden. Tikwal wid iqqaren awal-agi n tidet ttafen deg ubrid-nsen leɛtab d uqehher. Lameɛna imi ttafen deg-s lbaraka ifen lweɛrat, ttdumun deg leqraya deg-s kul ass, armi ttafen iman-nsen ṣeḥḥan akter n watmaten-nsen. Win iqqaren awal-agi, ttafen imeslayen-agi d tidet. Inegzamen n Sidi Ṛebbi swan akter n ddheb, ẓidit akter n tamemt, akter n tin i d-ittqiṭiren si tiḥadrin. Acḥal d abrid ilemẓiyen d wid ur nǧerrib ara ddunit, ttilin d wid ittqelliben ad fehmen awal-agi n leslak n Ṛebbi. Nutni mazal ur umisen ara s zzhu n ddunit, d ccehwat n wid i tt-itebɛen. Dɣa ulawen-nsen ttqelliben ayen iṣfan, ayen imelḥen, ayen ara ten-isseǧehden. Ḥaca win iɛerḍen tamemt i yebɣan ad yečč deg-s kul ass. Ḥaca d win iɛerḍen, iɣran awal n Ṛebbi, i yessnen acḥal i yeswa i win iqqaren deg-s kul ass. Ittuɣal-as d lǧehd, lefṛaḥ, lehna, d tamusni, d leslak. Yella lmital i d-iqqaren, am akken amẓuɣ ittmeyyiz imeslayen, akkagni anaɣ iɛreḍ lqut. Aderɣal yeččan taḥbult n tamemt ur ittuxdeɛ ara mi ara as-yini yiwen, teččiḍ taḥjurt n sskeṛ. Ẓidit-tent i snat, lameɛna aderɣal ur nettwali wara iɛqel lxilaf gar-asent. D taḥbult n tamemt i yebninen, i yesseḥlun. Akkagni i yettwakteb, win yersun allen-is di ccariɛa n Ṛebbi ikemlen, ccariɛa n lḥurriya, ccariɛa ara idumen. Netta yeɛqel, yella lxilaf gar awal n Ṛebbi n tidet d lektub nniḍen. Ad tinim d acu d tidet? Tidet d ayen i iṣeḥḥan, ulac deg-s lekdeb. D ayen i yellan d ṣṣadiqa, ur ittbeddil ara, d awal n Ṛebbi ittdumun. Ayen i d-ikkan sɣur Ṛebbi, ulac deg-s lekdeb d lxedɛa, ittili kan tidet d ṛṛeḥma. Acu d awal n Ṛebbi n tidet ihi? Ittwakteb awal n tidet d Inǧil n leslak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb nniɛama d tidet usant-d deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, yeɛni Ṛebbi, ala yis-i. Yenna-d diɣen, usiɣ-d ɣer ddunit iwakken ad cehdeɣ ɣef tidet. Kul win ilan tidet, ismeḥsis i ṣṣut-iw. Win iḥessisen i wawal-iw, yumen i win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur illi ara di ddunit-a yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yiɣ isefken ad nettusellek. Acu i d tazmert i yesɛa wawal-agi n Inǧil ɣef lektub nniḍen? Awal n Ṛebbi d tidet yesɛa tazmert ad aɣ-isḥeqqeq ɣef ddnub yellan deg-neɣ. Alaxaṭer yettwakteb, awal n Ṛebbi d lḥi, diɣen izmer. Ikeččem arma d lefraq n terwiḥt d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay deg wul. Ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s, lameɛna kulci iban zdat wallen win wukud nesɛa ccɣel. Awal n Ṛebbi n tidet yesɛa tazmert ad aɣ-iserreḥ si ddnub yellan deg-neɣ. Ittwakteb ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ur setḥaɣ ara deg Inǧil, d tazmert n Ṛebbi i yella ɣef leslak n kul win yumnen. Awal n Ṛebbi n tidet yesɛa tazmert ad aɣ-isseǧhed i tikli lɛali deg ubrid n Ṛebbi. Diɣen izmer ad aɣ-yessaweḍ ɣer Ṛebbi iman-is. Ittwakteb, win iḥerzen awal n Ṛebbi, tidet deg bunadem-nni tkemmel lmeḥiba n Ṛebbi. Tǧehdem, awal n Ṛebbi izdeɣ deg-wen, tɣelbem cciṭan. Awal n Ṛebbi n tidet d awal ixeddmen deg-neɣ i uqeddes-nneɣ, i lɛaḍima n Ṛebbi. D awal ur nettbeddil ara, igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara, i d-yenna Ṛebbi. Sidna Ɛisa ittusemma d awal n Ṛebbi. Netta ila d yiwen, ur ittbeddil ara. D win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Ilzem-aɣ ihi ad nqabel awal-agi n tidet i yiman-nneɣ. Win iččan tamemt yufa deg-s tiẓeṭ, tazmert d lḥalu. Win iqeblen Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit iwakken ad icehhed ɣef tidet, ittaf deg-s ayen iseḥlun ul-is seg ddnub, yeɛni leslak. Ittaf diɣen win i t-isseǧhden i tikli lɛali deg ubrid n Ṛebbi. Ittaf ayen ara yesserwun ul-is s lefṛaḥ d lehna ur nettwaf ara di ddunit-agi. Lɛalamat-agi ttwaketbent iwakken ad tamnem belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi. Mi tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is. Kul lektiba i d-iwehha Ṛebbi tenfeɛ i ttaɛlim, i uḥeqqeq, i tuzzma, i ttrebga di lḥeqq, iwakken ad ittwakemmel bunadem Ṛebbi, ad as-izmer i kul ccɣel lɛali. Ad d-yas lweqt deg ur beqqun ara ttaɛlim iṣeḥḥan, lameɛna imi ɣur-sen imzuɣen i ten-itetten, ad qelben imzuɣen-nsen seg tidet, ad rren iman-nsen ɣer timucuha. Keččini, dum di leḥwayeǧ-nni i tḥefḍeḍ. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ma tettdumum deg wawal-iw, kunwi d tidet d ṭṭulba-w,